Xoom kenno wonati on haydan takko Hadi Media Network awwanan Hadi Minadab, Hadi Minadab gubbaman hingido xumme lakka nees waa egara xommam yoommene hingide kenno. Yon takke waga hundannem kenno wi kenno Minadab gubbanchi hundim danam hiya yoos. Yoommene waga hundannem inka nees ni kollisa wunoom kinnu wim kinnu kollin ehan kasawiti hen tanokwa lammatom. Ehan ni mullek kalam santoron kanni lagen kinnu kol gudinsa hinca nom gudo guda higim hoguk mashka ute lam santin hinca nomoy hincu be mashka gubbanchoron jorim danamim makkim qeddim liranchim kichechim hundim yohan iutannim Minadab gubbanch gubbaman beuta gubbaman xisuta gubbaman sawixannanat euta Minadab gubbanch Minadab bani wikin gubbaman leho komagan Minadab gubbanch leho bean eyanni ki'a kabat weshumte ki'isum sawit xuworon netinka gubbamanon afo matmat iyakko ammanin batbat sen xano be mashka'u he'en xano e mashka'u matim iha e sennem afayo bikin kallam san koron kinnuwin exinen atorallen gubbanch sawit dabasamen xannomoy kuno higuluchundim higa kaballi ashella kinnu kolwalam kinnuwin kide lakka danam kaballisin anim tem nesem nikollin ninani Minadabina atorallen labokko nikolli gudinsa amanda wallum gudo gudinsummo kinnuwin kane nama jabaynembe kinnu kanni lagen istakkamsam yon takke waga hundannem ikkakka sawit baxxansimmin binna immin ninni maqirikkakkon eyanni mullek ashellum sawit gollon afinsa xummo saqqaynne xum kinnuwin ihonana ashellum sawit xum kinnuwinnet ihona yinamma annan ninkembe ninni maqirikkakkamisin edayim tisisom edayim baxxanse macceesukko macceesu beyannin mookkoy moo beyannin gassukko laso yohannin sawit baxxanse sakkamsina edayim tisisom. Danam o daba'linam gido xummam yon takke sawit kollo nettinkom. Kanni lagen is loomisam, tin kanni lagen atora loomisam, kitnu maqen kabadem, kitnu maqere tinka atora lo, atora chitein, kabal Hadi Media Network, Hadi Minadabi, gudisa hin caen hasuk sawit hin kane takota. Duchi akko sawitu, ki insa woncomtem, insomo, afomanin afisse inama indaim tisinso. ይቅርታ። Afinsenan sum sawitu hin kane takota, lutbagan, niyambain ashela, lobakat woncom sawitu yok, lobakati maton tem luttanena woncenan sumok, niminen yok, bebal om, keddinem, makinem, jorinem, danaminem, lankonim, udda ero marish go ma do susa yakkanis, Sida minadape, wem Sida minadaban qoocamo kwa ko kedda waxa, aguk Command Post, Hadi minadap gudumun kabada febe, afu likisam yo, kanni lageni menda woncam, kaballam, itbikin, te subikin ofokan wonca, hingena sintom. Mainate takota, nese ni minadabi, nese ni minadabi, nina ni minadabina, kasatan tem manen, mul minada xumme gassiso, egara, egara no yakkamman, Hadi minada woron yo xumme gassisan, yakkam xumme gassisani, isumalayi hanani yakko, qed, minada poronnem, minada gassennem, minada agin firimmannem, bi anekis, laqqakkamo, lanqommo, mo numuyi, machen summoyi yomin. E anni kiya, ku, agukku akko Command Post, agukkuyi, ninam ki winam do bakattan. Maham caakku be annon, ku kane nama, ku ninen xannon be qed yokko, yakkam be amman te warama, e bakka kamanne dillisakko tem binnakok. Ku dillisakka kabaga dissakko, Command Post te ku wottadara kam, wottadara gas, wottadara jaj, ni minada minen, ni minada gudumo, ni minada agin firimman, mabaxola. Issu afuch kabadin, beballam, suuqinam nina ni minadabina, ke yakko mikat. Amammo tem urussamakko afucheron, orodo netti yakka ni minadabi yohanekis, laqqakkona lanqena anso. Ukkan yula, maso isin wonca, lari maso isin lalla, firi murim, ayla fittamoyo ita afuttamane, afuttamane, fittamoyo, ittamane munka, ikkota, lutbaga aggok mainat, agsakkok mainat. Afuttamok tu ma egattu yette. Yakkam xammechu xammanen labo. Mainat yakkota, kasatan, tem ka ammanen. Lule Itophe gassen lobakat mo'non qeddu yo. Lobakat bi'ishu yo. Lobakat egarani, egarakken labo hegeggu lobakattu yo. Egarakken labo manno. Egarakken labo kulullesu yo. Egarakken labo hegeggu kuy, ni mine, ni minadap ane, ni ulan, tem Hadi minadap gassen kasatan, ladi akka, lokki orora febek ladi wottadara yo, pacha kataman, roko akka polisi, wey polis gasti, anan yak. Haw, ed, ebikin, kabade macheso machola, gas, ni yo gas, gas, ni minadap gasso tan, gas, ni ul gasso, gas, sasin, kan minadap dan, kan minadap oraken, minadap urussa mo labo, mo en, ebikin abaden, en ama, yo min baga hun sajarin, yo min baga hundannem kitabon kitab, min baga hundannem inka, bitannem, ulan inka, wottadara mashka, ka wottadara afura baxo baxma, yakkam xammichu xamminen, yakkam laachu, laalle la, yo min baga hundan, binna yo min baga. Ayla binna, annan baga la, bom la, duttagi witto aman, ofo kamal, yeta obi. Nennem nina, minadabina, kurubbi qaranta gassita moyina, gas ya annu amo, Hadi minadab dodhu gassan makuta, jabachen kalach macesen labba. Ku gas, ka is afutu isa la kuy. Bati manda lamon, aguy, okay, wotadar, Hadi minaalbat afuuttone akkam, minaalbat antu akkam sumoyni. Waattoy command post akkam, command post, command post mat gichin, mat soko ke mal foreign shakke, zar ke shokki ke ana kamo yakka ayla gasi gasani baddisa en ke mal ana no ko yakka me kama sakken kama na ijajon ho sakken garakken laboko. Nes minadabi hadi hadi minadabi ha isano nem shokki isano nem ginda hunda nem beyan. Gindo bes batuko minan ita ita kafe kusda bikin mala ye ko bikin den shokki senam senam doyi senam maro. Kani ula ni minada afurai command post afoch agui agisa ten wesh eba ashkamada ekis dabat kuta mish dabachaso aye dastan ወታደር kabagi afuto ni itamat baten labagan baten non bakamito batomnis kulicho kulicho sigigao macin macin sigigao ba ege isaka minada e laro laach ape laach macesena e laachin agaga apena xanobe lade ayo makalakay lade ayo command post as mine hayso koke nimini firen laboko ino bagan firen laboko ino man kak kalaach ayen niminad gassanin ayen ni gassanin gassina gassanina gassi gassan kama gassako ay gassan niminin sem maratem ashera dedina febe watami jammara ayla kawas sodin so da minadaban abayli ram ino sa watami jammara wasafe as jammarain Addis Ababa gassi gassi kalaach kaqed kabati soe ba niminada ba yesen bata mo'el woynom wofonom e anni mullek e mullek de in e ba bomba leso esen niminada ba cillu gisim kabad qoxxatem qoxxa xolisa ba shera danamis intanno ma takota man he u man te ta marabin batobe batom som so kuy nese niminada cil kawisu lo kataman kawisamam badam lage do tain lo kat yako nada gasse adi nada yo kulullesa hundanne batobe bat mikat ashe ashe mo sukuy mo batobe gogu batamobe batama butamobe go batam ashe lamobe batamol lo nan nan ko minadab usin gachi di men te kawisakken le wis o sukun minadab hunda man kawisone o gat o de o ma ka kamul iyo ogonam ay ayin isuwin tore tamobian asherob ek isob ek isob moya betundan kindisin betundan nem ot otin edina fo sanon nem yokona inentan no ma te kota kiyene sden ni hundan nem ni minadabi kabaga kakis minadabin kabaga kak batom anni kabaga kafebe kak somo kakatami ka kakatama fe batom kuy kabagan abe. Kabakiden macesamu. Ese. Okay, kaba mo'le ayno le. Aydan taqwa di minadab te di minadab wonan urat isse kabagan no fokam, sagal qeddo bikin atinse latimo muli bikin atinse le nom. Oh. Ing bagan ne muramko. Dana mo shile, uratise, technique network nete mat sagar fokam, matyasam koyo danam safu koyo yakwar. Dabalinam, kisum sawit command post gulam de dinan fala sawit ko. Dini dedi basi beba lom tam nese ni minada ilu kawisa yohane. Batobe kam isobe kam isobe batobe kam batom mo yukui ombal bebal conflict. Asheru kok gullo lami saden tinchu ne somo kok isot batom batoni batsoni yo ke kuyim kabadem tat ko ikatu isu kuyo retanchu retam kuyo deltu yer kuyo smono. Kin ma yakota, kan kanni mashka mullichi may illage dolimte mircha min adab qawwisi min le losam anni lagi isino isino banxo yimmin qawwisanchin qawwisama bat bat korem luxane damane sasora neseni min adaba illu kaba imsa qawwisama digakwan ay dedi gat kaba dem didini dedi neseni min adaba e bat bat e qawwi shamete qawwi bat e kam iso kam bat ay bat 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 ashe gollo afsamo be kam kabade be kisima yom kabade be kisima yom e bikin nese minadabi dudmara tigu kamman matonna monumo lamonna monumo sasonna monumo so anton lo inama, shanchi kabade da enda mo la dedi min setion min setion minadabi sette danken labo danken labo mayen hadiye hese kuy xaatu shokko ko la'maat shokko shokko ya hese nimine gin ok hes kan again dedin dedin gasen dedin mat kore sor kori hanani akko amman sen adaba qawwisa qawwisa kabade modi meda qawwisen annannan hadi minadab annannan hadi minadab baxoobe kam baxoommo issoobe kam issoommo kuy kolbaga dummichin kolbagan baxi wittaakya igollo baxakkamul kabaga baxinsoomul kanni abebe baxinsoommo yakkam beba lomba qopha qopha geellich qopha baxin mo anten geeranta mulli ikkonchin lanqeen labo lanqeen labo ebikin illage yo wolte mirta deedini deedi gatti ninani binadabina isten uwe anolish mayen bebikin issuwin nese issuwi kaba haarech no maninkon duta qera lama magkayen amikin deedini danam liche gallo yim ayla yim be imara bollo moyaka kabade deedin lasa wono hadi minada bola hadi minada gas maga o man o mano ebikin qol lusanchan la musanchan ay mare sen labo sen labo kanni lagen batamuk baton kanni lagen ushamukusan ta isamukusan awisamuk awisha qawisamumuy lanqomo lanqom bes inkumuy monumo mon bes inkai gimin bakat tol hawon mumu magani on diga on diga kaba yom mikat o tebe afe nimik mikat miskar kasata Ethiopia man muccu yakosin sagar isaw tano muccu yakosan gatisan go men dabuan muccu damo anano gati dabarsi labo amman inkana kuta satte ka amman ka amman. Neeseni minadab, neeseni minadab xa'michi 100 ko 200 kaballam ni minadab qoron ohau eesa afuro sukuma kota ni minadab indoga. Ni minadab indam isen xanobiya. Ni minadab xa'men xanobiya. Xa'men xanobiya. Xa'mu dabacham, xa'mu xa'micham dabach siden xanobiya. Xa'muta nim xa'makam xa'mich. Xa'men dabo xa'mich. Xa'men dabo xa'mich. Eun sobe sin isak okana sita kota. Mato anim hunda manem joram danawom iya. Kabadem ehan yo. Mona joram danawom iyinomo xummansom banxantom banxantomo tenu mechan kabadem nesne adabanne yo agi gancha esam yo. Mantem illage waro amma nu wannem iyuta. Tadi minada yo do immante mirchan dedina dedin gasse nin gassoko. 200 100 hewtaki losan sida nin 100 ushanchi fira 200 kaki so kak baxoko kaka wadoko ya. Egatto hadi ish yola. Egatto hadi minada wixit yola. Egatto hadi minada gassola. Ushanchawo. Ushanch mulgog. Molten mulgog dolten labo. Mulgog dolten labo. Mashkan lami yenne sadentin chorone. Mo num qaxis, maccen sum qaxi, kabakkala sak ayla, kagundam mane, danam licharoko, haresh lichwaroko, yina egallo manin kumlan, ok inse akkam beminen gisim malabo. Ok inse nom beminen, ginso muli kis lanqen labo. Ani mulle ka amman mo la ka amman. Dedina izema labo anna beto. Amara dicho ikkana si sukoti ni minada koro mara ekse. Lanqen labo. Mayra ta kota ni minada bin hankam illa ginnem illa saginnem qeddinnem makkinnem mul amaraj biyan. Mul minada duta amaraj wan. Mul minada bin laren, mul minada bin sagar yen sum yen xano parte uyuwan. Mul minada lach, lach agag afen xano wixit wan. Ni minada bin lach agag afen xano wixit. Ni minada bin, ni minada qed kura lama damada kiya. Ulla fuga kiya, sumon sha wocen xano parte beya. E mundam hongansh midad laqqam bikkin, ni minada qoron, hasso is fittam, hasso is aggam. Iyonam hogonam, issu hasso is fitta, hasso is aggam, goc issu wik, harari ha he kuy, izeme bakaban ni minada qoron, ni minada woron, ni minada ganjen, ni minada kabadem agidda ro ushi immin, ni minada gasakka mogole, hoganch hoganch bak, imim hogse qantam, malayo qat bak hundam, mogole qacissa mulak mayate takota, danu wamaddo, kaba qorqori akko, woca, minara, woca amma isen xano anno, tem lomman nano man amaddo, gata yok, amma nakmina yok, amma nan hundichom, isu wangaran, istok, kaba maddo be ek, tem amma niso be ek, biran, limfinnem, shaginnem, laro, tem, kitabo, gubban, gubbamo, gubbaman, hadi minada, woratale, eka madden, qaxxalo ammannu, South African, na American, yok programu yok, qera, harari akko, iqqidu wamadama ko, is, maccen somu, maynatte akkota, hunda manem ni malay, ko hogisama, ni wixit binna mukuy, hunda manem hadi minadab, ubagan, o isin, afuru bagi mi kobe isin, ankakkaro be isin. Afuru bagi ankakkaro be, takko shagatede ankakkaro be istamu. Eyane kis lakka kola, eyane kis lankumla, kawin ka qeddin, kawina ka qeddina, kuman nin 100 200. 100 200 200. Ka ammana febe, nina ni minadabina, sindum licheta, mannomani, ofnummo magani, gejinummo ite marallum. 200 100 he uggedom, harare ukadi minada, sum, kasatan, wixaqiya, wixaqiya mat midash katunkan inkombe, ammana nete yom. Odima, nesena nesem, itammon bes, nesena nesem, a'lammon bes, nesena nesem, angangamat, mamate yom qocina, nina ni minadabina, awado ko akam bat, bat immin, awado ko akam gubban, gubbammon bes, sagarmati sinon bes, sumati sinon bes, bat akam bat, 200 100. He ukan kabadem yok sodin sodamo, baxam bat, qotisa baxen, harari sintake lu yobikin, lakken labok, lakkaken labok. La im talem yon, laten labo surin, laten labo, woccen labo man, woccen labo, kitabin talem yon, labo isun dinnem, gubbamen labo, gubban chano mar, dutman dusagaro chak. Dutman dusagaro chakam. Illaka ani bikin kalam santoron kisum besawut, ofokam nakan saigam. Yena sumok, gubbanch, Gubbaman leyokko magan gubbanch ayyammanem lewo ben. Mashkamante zakkota gubbanch qaramokko minada qeddorin setti. Minada qeddoron yok qed duuba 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 matwal xooqo ammane. Gubbanch gubbanch akka akka taaqqen hoffuam hoffiyon doppon qoccon qacona magani gubbanch heeyo bagan heeyo. Kobillishi gukkama kiinsam Oromo minada gubbanch loha yinchi onta yinchi hanani akko gubbanch heeyo kis. Mo lakko kabal o gubbanch hannafa yo damo. Ni minada xa'mich dabachin, ni minada xa'michi gubbanchin, ay lakka mo lakkama duch kolli mo lakkama kollin, hanqam tasfa musisuwan, kollin, shil muruge osasisuwan, kollin, wi'ina gulniya xannombe indi noman iyuta nimgin, mara mara gin, mara buwani akkamis, mara mara minada xa'mich dabach, daba limga Toophiyan mara mara hannonnin, qeexinnem abbisinnin. Biirannem minennem yok Hadi minada gubbanch, matbal mat gogon aga, Hadi minada bi Hadiyi asamo, tem xa'mam kuyo xa'mish dabach, ga Toophiyan ikkis laqqakken, labokko yinom. Anni mullek Itophiyan katabon moamol dudlish mo'nomul. Dudlish mo'nomul. 1500. 1500. Duti akkosan, lopha, kaba waarukko akkam haare dabassan waarukko akkam anni kisa, dudlish kanni lagen mo'na lanqon belish mo'nam, illu mo'kuy mo'nam, maccu maccensa lanqon belish, mannulla unka, qeellulla jorba gaba xakkuwa, uyunka maccensa lanqon belichu maccensa. Ebikin, iyolichin hundinan bebal lombal, ke'u gatte, baxakko baxun hundinan, bi'isakko bi'ishin hundinan, bi'u bi'ishin hundinan, gatte, xa'mancha sokko, gatte, isukko yakka ocakkame yakko, kabadem akkota iyolichin hundinan, gatte, halafinnet, massen labuwa. May, baxamo baxin, bi'isakkam bi'ishin, baxakkam baxoron, bi'o bi'ishin hundichinam, mulmannan maxxar mo'isim ihon, gat, gag mo'en labo. Gat, baxo baxano eden labo. Gat, baxo baxan, baxoro bi'isula, bi'isu bi'ishin xa'men labo. Gat, egaren labo man, egaren labo hegen, egare egasisen labo. Wixxichu egasisen labo. Kabaxxayame immo, nese ni minada bi ma'lichin be xumman tullan nunka, egarena, sani suma feme lade uman disakkuy, egarakken labo minada. Lehimma sobe minada shakkuy, egarakken labo wixxichu, egarakkan bes mo'akkuy cawwa kola, ihala sak, summuximmi, maxxar ga'mimmi, ok, gushish marasa, kaba, gotish marasa gushish muunimma, yakkam heessi yo bikkin, kabadem. Ni mine qoxxo gas, ni mine danamis dora danamo, minada wodda afura badda, sir'ata mada xumme gara yo minada ban, karakko wushichis fataka, yasso gat, mulbagan lewo mannin, mulbagan hindakkam minin, mulbagan shokkisakkam minin, mulbagan losen labo losan, soodin soodin ullin minada bin awaden xanokko yakkam, a'en xano woraddu, bajam landu, shakko showanina, shisiisuwanina, egassisen labo, egassisen labo. Ebikin, xale ni minenneyo, gassi gassani, kasata Itophiya yon gas, xale ni mine, xale Hadi minada banneyo, qocciten, xale Hadi minada banneyo, yaasiten laboko, xale Hadi minada bayo, urusiten laboko, xale Hadi minada bayo, baddisen laboko. Ebikin, mulbagannem yo, gas, mulbagannem yo minada. Higgin, aga firo isin, mulbagan yo minada bin uwitakko mafta demokrasi, ninan minada binam uwitakken labo. Mulbaga yo minada xa'mo xa'mich. Awodamma, in minada bin kuk labok, in ibesabin, nin yegegin kuk labok wa xa'mo xa'mich. Naxannatte im caaksi dukisam, nesem, ni minada bin xa'men, na caaksi den labo. Muccuri akko sin fira den labo. Ebikin, mulbaganne mo'no ma harar daqa yok minada ba sokko firar da lamoan hasokko wocoan hasokko bisoan hasokko shokkisoan hasokko taqawamoan in labo yo wocoan ni minenne gin is isitot. Is akkam go firi akkam gogi fittot agi akkam gogi dabalta aggo. Yakkam gat yakkam agin firi mayo. Ebikin maha nese ni minada bi Itophiya yok saden tayinse ont ber ber sabins annan nin ko mashkama. Nese annan nin solishma. Ebikin Itophiya mo amolichin ka mo am kuyo hanin iu kuyi afu kuyi yo qedduwin hundinam xa'mamen laboko gas. Gasse akkama tem gassano akkama xale minen bete mangist xale yohane. Gasse Imin fitto amman, imin fitten ul mata Woroon Yohaannis hanaan afeebe yokko hundim gas. Ebikkin hundim gassi gassori gas minadab phoro qeddola, minadab hincite yo gassan, minadab hawwo daman ikkola, minadab gassimmin xantan bi'anula, mo'en labo illo, maccesen labo maccim. Ebikkin odima, xummansh bagan, xummansh minadaban, kak isse, kak fisse, kak fatak ille ya fatak okko, qeddafso minadaban. Qeddin lo bakatama sho'annun, karo'annun, gindo'annun, shokkiso'annun, mo'amen labo. Ay hig, ay gas, ay gassan. Ebikkin kollina akafin, kollina qashin wakam demokrasiya inte maft be ni minadabin kasatan, batalay lopha hadi minadabin qashin nafo maftin be ani kis mono mul. Yani bikkin kabala febe bikkin sun sawit kani ok, kabala mekte awona yo sawiten agembe, 2 daqiqa. Temof kataman fet. Masak dabat lom. Magret tikke kabadem. Danamo, biqqiqqinsoon mul danamisa, agollate macce sammo mul awwan takka mul yoom sawuto, qeddakka im sawutu binnalle. Uman posti kiinsa, dedini kiinsa, dedininse, izema inse kiinsa, wala kaba, ina kaba niga gannan fa. Gata yo ammanen biqqiqqisente im fidhuwin, eda, egisena, hasoom sagarin kane takkota. Ni niutan danamo asawom, sawut kisena so. Ni niuta danamo, yakkamo kin kane takkota. Iuta imitan, iuta kinno mitan, iuta, ino mok, itanchulla, gattanchulla, nes, maim gaton, maim gatuta, kasatan, tem ka ammanen, hanqosam, hanqosam. Hanqosam issi, wodanin, wodan illimo o mannin, hadi minadab yobak, hadi minadabin laboanin. Hadi minadab kaban afura yobak hanqosannem hadi minadabin laboan, maxxano baganni akkam sawu. Mo'numta, maxxano biyani, itakkam, isa wuti miyan, amman nammo. Iule, mainatte kuwa fulla, tem ulina yomin bak, nese ni minadaba. Nina ni minadabina labobe ane yinumla, nina ni minadabina labobak. Hansen, labo tak tak len, tak len horo lish march. Manno man hoffe'noommonni, ni gaqbikin ku'limman, wocimman, gubbanchan hoffe'noommonni, ni qeddi akko qed, bee balloon ballam, heekkok, kaballam yookkok, ay laq Soodom hee'een labookko, yinaamma. Ani isin yeen xanoommo kinkane takkota, luxbagan, gaxxancha mallumla, neeseen minadaba afo, minadabbiya. Nees mangadimmin, luxbaga. Lambagan, lambagan, lachman nainoom lachman, hadi minadab lachman nainoom man, mainatte hadi minadab gubbanchoron aggam beeki, yakkam xa'michisa kiinsa, dabacha modim neesem sawit biqqiqqinsimta, mashkayo, mashkayo. Niminen, gundi geralli, hoffo kilo boki hundi moror gud. Niminen neoma hadi minadabanne. Edi noma, inni lewok batbaten xanokok, inni lewok iminada bikkin la'okok, inni lewok iminada bikkin hundisam lachokok, kitaben xanokok, hadi minada ser wok bahal la'okok, hadi minada lachmanna yakkamman, mannoro sutan xaki lama xanxa he lamisin issu mashkayin kane kista, gaggagim dabash daballen xan. Elachamori mat wara, kuk ki'numine, katak takenen labokko yinumta, mato, sasainati yakko, te, sasainati yakko minadaba hi'nen xannu. Lutbagan, sawita madawaru man, midada unna, itte magar takenen xannoman, igon nokkan. La'me sawit amadawaru man, sawit xori fira, gogi qolama obo isin, guder dufa nomo, shi guddinoman, Teim oog oog lu cuuncisa buso issineen xannoomman sawwitteen xigo hanaanin kaammo. Saxxane noommo qodin daggafo anonnem, taqaawmo anonnem, inkoombi mahal safare, teim lambeen min banxoommo. Eis inkoom bikkin, eis inkummuy hee'num bikkin, eis inkummuy hee'num bikkin, kaba mo'no maal, niinaanni minaadabina yoomminne bag. Laboobeyan. Laboobeyan. Kannori filleen, biirannem minennem. Yoommine kee. Qeellonem abbisonnem, yoon takke hadi. Mayin ki'nu gagin laattakkam? Mayina ki'nu gagin macceesamoobe? Man niinni xigo hoffaniya? Man niinni lachen hofkeeniya? Kaballayo beebal. Beebal baxxo. Baxisse. Taariku gaton kak banxaamoan kak istinaamoan la ki'nuwin mooissam. Gosa asxamastu. Ki'nu mine eebba ee ki'nuwin losissam. Nimine gin kuraqqa beeddoobe. Kulichi yaakko niminaadab. Danaam yaakko woshshu heekkuy. Danaam yaakko seer heekkuy. Danaam yaakko ni hadi minaadab. Kura iseen xano kalich yaakko, kalich baxakkeen xanakkam baxxu heekkuy. Hundammanem gaayin dumba hee'nom. Eelikkannem gin, neesena neesen itammeen, mat mat hoppiinsen, mat mat amadaa waaru sawwit, ee sawwit xoron ninka baxbaximmi hoon, itta amadaa waaru midaadi mul baxbanxeen, lobakat yaakko, ni gubbanch gubbanchi amareen xanoobe sawwittu, kabademmo amkuyo. Kabademmo amkuyo. Iwutanni yaaki isimmok, iwutanni, imixan, teem ki'nu imixan iheen xanookko yoommok, ka sawwit xorii filla, makkim qeddim heeyoda, jorim danaam heeda, neesee ni minaadaba, ni minaadab wolabbanin, hadiyyo maayakkam hadiyyo minaadab wolabbanin, maqirmahin, hoffokim logokim. Wucim qoorim, gundim qeeraa'lim mahin, yoommine bagi, mullicha ulla alleende, kabakka ammane hadi mina, Itophiya yoo minaadab, afukkaanni ki'na, neesa yet, neesa nenete yoommine. Niin maaso koki akkam sawwit, mahina moono, mo'amoo beni. Hin falla mo'amoo kokni. Kaba hee'noom orodo woron hee'nummuy, kaba karammum digaati digaadamma, ka isi hee'noom mooyinoomman inkumla, woddamat mo'akkoon galaxxakkamoyyo yakkam, deediini deediin gasi anqa yaa xanookko yinoommo qaxxalooteen illage yoo doollimman mircan ni minaadabi maqir. Dallaqookko teem taakke'lamo yoom amman'at be. Ka afoon teem ka hoogaan midaada waaxxa aagoo teem waaroo ni minaada qoro aagaan kees kees gassoommo yoo gasgin deediin afsukko, deediin issukko, deediin shukko, deediin dooyisukko, deediin karukko, deediin issukko yinoommaani lobok isseen hanceen xanoan anguddi kaanna hannen lab. May kabada tebe mo akka moocha, mo akka moocha, mo akko moocha, mo no man hundannen ni minaada mannun ka apusakku shakkuyun ka fitfitin mo ayna. Ese ni minaada fitfitin be. Yooko kundam waarko kundam anguddi kaawa. Afuure akko bagan afuura tef gawje he, afuura hosa garwa. Honsa gallom. He bikkin kala sagen waaro ko qaa'ne labo. Qooqi hoone numla kasati jammalla. Ombal be ballon coommisam yoo annannatunka he bagan heewta. Annannat annannatisan amanda ni annannati ni lombi iqo xallano yinoommaani yaqqammoommaani ni minaadabte ni mannoommat lopho bikkin mannoommato waallo. Wixxitin mate yoom qooccino. Mate yoom qooccina, mate yoom mihmikino. Mate yoom mihmikina ni minaadab taakku, ni minaadab gubbanch kottinsa. Ok yoo beelagin soodin sood waaroo joram danaamom bilaan biloon bumucho maalleen anguddiqa la guddeen labo. Yakkosan ushanteen ush akkama yeettuy ki akkama kettuy afuuri akkama afuuttuy kaba yoo hanni lobo. Ani mulek kabeera yakkam woxxa mihmikaat gubbanch teem asheer asheer ukkaanni mihmikaat amman qoyyaakkuwan qoyyaakkuwan ku kabeer mihmikaat ku kabeera akkam kabeer anqamet hadii minaadab gurubbii qaramuk hadii minaadab woraada lophaa woraada woraada noomma landim goonim. Amoo anno wuxxit mihmikaat uullan yook abbaayuwin edanch qoocca taak qoxxaakiya mihmikaat asheera malaayisiittin asheeruk ammanen sawunum beekollin qeddinnem makkinnem illaginnem lesaginnem hafacha fachoo saqakiyakka ka ammane moo'noomma kabeer gubban dutman hoogaa koota akkama magaan kabeer akkam kabeer beeballa bee woraad kabade qoo woraad afuur bagannem yoo bagannem aylaku aylaku. Ofqa xabbayu sawit kamo'o anni macceeso anni tasfa murimmin. Ogash kollon inkin ihen xanokko immin. Mo asimate ihen xanokko magani wodda kabeel kabadem. Iyu ta'nim gin kabeel gubbanch illagen xorexama ko amaro besin issukko beba lomba lanqom mono. Lashmanna eno. Baxano baxinsom mono. Adinna adabin gubbammomo gubbansinomo yinom abbayu. Emanni waro. Kome kaballam adi minadab gubbanch gubbansiten adi minadab wokkallomo takilla tem bikkinomo takilla taqasheto kabera akkam worat mihmikat hogo isinissa afuro isinissa kabare afuru bagi ulla takken takken xale innihon gerenam xano malay oror dinat jo orad yo mamis danko ebikin kabade anan xammanen tem iuta niya mak sawucoron iuta kamannam kabbayu kakabe tem yome beka hundannem mika isitam isin aramat yen tanawan nipis amma namom ehan iula kaber hogoko kaber biloko kabadem gatoka binsen laboko itakila himo balla diriroqa ubbita xabbitam wixxitu yos lanko annon ulan ayyam gassen mahen ombal bebal kabera akkam wixxit gassina gassanina mulbaga bat akkam baxis nimine heyuko kemal sun horol damu mikka ellos te iya ekis lanko command post agara sak ulan niko kabera yakkam sam tar muturo agsakko bira min niko kaberina annan nan yako battansi uwimmin min bat uwimmin gubbanch gubbanch ya malay sida gero besin takyo besin bat batamo besin issakko ebikin mono mani maccenso mani lonsen dem batamo batamo kuyo minnu batamo isin batamo kuyo kabayu batamo isin batamo kuyo laram kuyo ayu batamo isin laramo isin qoxama gobbamo isin midare ullena labo labo. Ebikin okki hobela hadi yoman itinomo ana diyicho hadi man manni ofu ekko ina xamminen malayin sumin be xamminum tannim xammicha macceso manne yo mana akkota gasinani minen yo qed gasinani men yo hong monen labo gasina nes ayetin kumista muwaqinen labo niga ekki sinum bela okki hu bela mannin ihulis danami nin iwan so man inkumla manmin iho danamo minxo man inkumla hon ballam mixan inkateno hon ballam loncino man inkateno mat ballam anso mokte minxo ni anga aga o man mine iho danam ni mine iho amo nen tanno main o man mine iho danam ni nis wuxakko hurbatis wuxakko hurbatis binnate tihon joram danawon xanakiya xananchin wixxakiya sawitin kiisin malayin xale yani miyon miqim massokko kunda miqakiya akate malay sida xa'mo xa'michin dabachu sidko hadi minada gubbanch kasatan mullu uttaqalle hons qabale nom hons qabale akkam maraqo qabale hoffan hons qabale akkam qosei hons qabale akkam qose minada bis hoffan. Elkin qose minada qose ne maraqo ne mono mimikat hofkan minada harar sawit matey tak matey gelich mat gubbanchoron iya minada takoron iya karamoa maqir karamukuy leupanin maqir lukuy wamukuy kabala febgin gubbanch gubbanch ya issu xa'mich Awasa febi Awasa febi mara molle nolle harar hadi minada ba yakam hadi minada xa'mich gin yo kegegi wixa wata febi bar iyo isin sukko mata kota shora takin tem ontem bagannem battan sakko hadi minada ontem bagannem battama afu sawit o wixa malay si debe gana mat was karama te mas karama mat ilu umur umur masenta no ebikin yo mine bagins nes ni ni nes ni orori sawit sina bantena batinsena gelena gesinsena xannun beta inka midadon gabala baxoma ni mo'nen kobel ish masinen labo sida minadam mo'nen tan sida minadam ofoki loboki amo anno land gono yo landa gona yon gubba mo karancha so karama lemma soliya bati hollancha so hollakka Mayin e unnam gubbanchero agam kuy illa dem Yohane kis. Lamo bikkin waro luchunda mama hasa mukko xapma mukko xapmichin dabasi demosin. Ya. Nesen xapminen hanso. Sinden labo dabacho islanko. Eyo ta nimgin afulum baga. Wadda ino misam wa imani addi sena ang biddi kana unda manem. Imo no manem kula. Kinno xapmiche hane ya kake akka. Zembilan tem shara kara kake akka. Adas akkamoy. Adas akkamoy. Ihenam damo xanoy. Ihama ikuy mo nalankom. Ebikin nigagin labokko yinom, nin labokko yinom ta. Nimna adabin hasokko yinom gelli. Nimna adabin hasokko yinom wittit wittinen labo. Yo mame la tamuwin, latam abbayun, ayuwin, beyuwina midada ulna kitnama. Kulach ilacha, kulach nimna adab mane, kulach iman no mane. Kugubbanch imna adab iman yadi yo mane yakkam sa wittaman data kenen labo. Gellen labo. Wittinen labo. Ebkin kaba katabu mo no ma, midiu beba lombal heo be midiu yo waro. Isin dana ma sigi gomo ya. Gin waru kuidu gin gag laba waro. Waru kuidu gin alama mada waro. Waru kuidu gin batakkam bat qale asherim ihon, qale asherim ihon gollo emem labo. Kichan alama he em labo. Higu kammanan xankarra kosan beteley Hadiyo midiyan sawi caakisame mo Hadiyo midiyan. Midiya nina soyo yim ihon waru warimman, waru warimman he sawi xananate ko. Ebikin kabadem nin ontim loyim lamarim e ani anana ko be. Gin nimina adab bat bat en labo. Nimina adab laren labo. Wa takkam witta witta no wittitundi. Hadi mine takabbat takkam hadi mina adabin min bat takkam man hundim he im danam sabakam biyan. Ombal be ballam he biyan im. Iutanim ashelumo gulinu muy. Ihena sok labo konomnis matira toralla matorore lamorore batakkam bati sasi sore batakkam horore batakkam ballo bar. Mat kisi lam kisi batakkam bati harar minade batakkam harar minade kisi batakkam ballo bar. Mat malayi lam malayi batakkam bati dut minade malayi batakkam ballo bar. E ane mate yom malayi. E bikin yok midiwin waro. Labo le harapman ta sol tundana harapman labo. Harapman muidu gin ku batakkam min ku warakkam warimman minadab lai. Minadab lai laren labo. Minadab baten labo man. Minadab baten minadab gubban gubban sena gubba mina labo wititu waren labo. Okiula ankamet matbaga batamu bet matbaga batakkam. Mati maccesu bet minadab matbaga macceso. Mat maccesu be minadab lai mat maccesen tano. Minadab bantu muidu bebal ombal banto mui makerta ke mui he mo min gindina min batim labo yo yom sawte wacame mo kabadem min gindi minetiyo minen he kuy min bata ketana kam alanchi hara mat ashera ko gula kuy mulle kasto ala hararim tanam manno maniya. Ebikin nimina adabin xalemat midiyay lamim sasim sori onti loyim he maso he maso. Ebikin midiya akkama xale gubbanchin xale. Midi dulluchin awadon. Kadamanan kadole mo akkama he nom hech alam hundi mat mini ko ya kodollen dullish dut beka takken tana. Nimina adabinam hesh qankin lish qankin hararim dut ya ko banten bebal ombal batama higu minadab hesh qanku hansa sinden xannom aggatamam sidakken tana kam ewro dut lachamu battena batsena. Ebikin waro warim wallo warimman wittinom wittiten takenom taka hundannem itanchin qeelanchin quqanchin netiyon alanchin harapmanchin da anchin netihon baka hincina kinama xapmanchin iuta danamo inom sawit kisom kanniki ukane mette lopha lopha kabe tak siggako hogako yakkam sawiten anlo baka tasmamo betanim hogo isin gin sikko isin iu wastaw intane kista hundinam dabach caaki akon lakkam hinkam mani jammarat kabe takun kabe gubbanchan hapacha gukkuki hinka goginnet yakkam hundinam lama akon ebki edone hawuneta waro bes edone bebal ombal higukkanni lonsen labo lonsen labo bantum bek banten labo monum bek monen labo hogash midado unna qoxal yakko isin banten labo. Hadi Media Network hogash midado las hadi minada tak hoga ko. Hadi media network koogash midad qoxxal kollo waaro isin sawutuwim. Harapmanch lafo isin harapmanch labim. Lash manno la baxal baxo isin minadap lash maxxesso isin minadap kanni kuka waadokko. Yo isin sawut xammarat, sawut annannat. E'lo sawut tamada hincim lafo. Ebikin minadap bina kabat akkama, minadap mine kabat akin somlich hundim yowane laqaqa, yoom mine kaba. Eqidinne kaidenne ulna dapamo mani, Hadiyoom, Hadiya, Hadiyun kum mislankom, Hadichikka iyu mislaom, Hadichikka kuslakakam. Ebikin Hadiyanji, Hadi mini, Hadi yoommi, Hadi minadapori, dullich be anekis, hogekis, hanqatikis lankom, mayna tena, nesem nigakta minoma, dabachoko niyangannete. Dabachoko wadda niminennete. Dabachoko wadda Hadiyo sonnete. Yubikin hundim gaggakta mosin. Qeellon, abbison, uullannem, biirannem yoon Hadi minadap, kiyag muwaqten labo. Kaxamichin dabachuten labo. Ele saggin kabayoko man minen yodana moyno minxo mixannu nina ni minadabina een xanokko. Yina mat gogon. Cu'mis mat gogon mato goran nanga taakina gubbammen labo. Okki ho belagin ekke keye inkakina, lallom latin kabadem kabada febem lachu weya macceesam koy. Kala sagem gin macceesamen xanokko, yinom ayla loba katamman badassok qera lammanno massok. Iho anne gin wixxinoma, malaysinoma, dus sagarin koma, mato qera lamman massoy. Lamme kadamo dus sagari lallomar, macceeso maccu gunda heyen xano. Gunda mane wi gukkaman kisam, kabe mihmikat, of qaxamman hinkan, ro damu miya ekista, illaka kisa igam. Iyo isin ko kaberi, kabel taki, kabel gubbanchi, birannem, minennem yok, mihmikat, mate yom qochimmin. Eworon mo gassi gassani, hinki duxiya euda. Hinki dikka tarba tabbatame euda mo lakko. Ek ikkam be isin ka bi fuggam sin isikok, mato command post bakam nada pane isin. Lamme kadamo, bira yo kabel tak. Qeddinnem makkinnem, illaginnem, lasaginnem, afo fo ka facha facho is, mat matin, qe'lamo isin, konni ku ke'lo ku akkam isin, lanqon be isin, dobakat bat bat ko kinyanen. Ebikin, ku annannat, ku bin binnim, ninam, ni minadabina, awado be ani bikin, mate yom. Asi soknin, kaba um take, um taki, kaba um nese ne ni minadab takonne, mo amu. Hongan midad, mo immin, dabalim labo, qor man ko duta matamaro ko, tem loso ko, hongan midadinse. Bisu bishori se tibiki, nesen, yo mine baga ondannem, yo konon bisu. Losan is mastina, dabalinen, wixinen labo. Mate yo mitakenen, mate yo gubbamen labo. Okki ho be lagin, ni minadab gubbancha ina amma woncen, sumon shina, funqa woncen lo bakat. Sumo mado woshu wa yokok. Ebikin, yo mine baga ondannem ikkakka, maccesim maso chunda maccesim maso. Afen aso, afen labo manundina, afistakken labo sawitu, afistakken labo, baddim maso, kitnu manno, manon, bi fogakka, wocakken labo. Ek istak uydu gin, annannate em labo yo. Yom sawit, woca, woshwita ena som, kaballisan, harari akko san sawit bike kinsam, sodon in sodon he o sawitu, enda manda wallom, enda manda wallom sawitu, dus sawitu yok, nes ni sawit isan, wafiqa diyonate yinomok, kanni lagen bantame num batonnem, kitnu makere midadon ikkakka sawit. Ka is nesa manda walloma kitnu, afo be anin afiso isin macces, gassa macces kok, maccesu be anin maccesimin. Binna lakka bitikinna immin. Makiri ikkakka mayiwin abbayiwin, qeelon abbison. Lakka yon takke baga hundannem. Hadi Media Network, mihbikat. Awon takkam awonan hundinam, nes Hadi minada, Hadi Media Network suminet ya, dobakat galat nenan som, gudish gudisa gisumok andasta babat, gudu gudish kitnuwin, uta mallamo isin, wayim utama kitnu kollo mallama, afro isin, afisakka, isakkamok, abbash girma watumot, yakos lakka konan som, ammanen tem, hane yo, gudon daba nayet nembe, an kanno ulisom, tum kitnuwitti, yon.